ukubaluleka ngizawuthi komoya wasekhaya, kodwa ke ibizawuthi the importance of the home atmosphere. Ithi ke umoya ojikeleze imiphefumlo yabazali ugcwalisa indlu yonke kwaye uvakala kuwo onke amasebe ekhaya. Ubukhulu becala abazali badala umoya wesangqa sasekhaya, yaye xa kukho ukungavisisani phakathi kwabo, abantwana baba nomoya omnye ofana nalo abazali banawo. Yenza ke mzali umoya wekhaya lakho ube nevumba elimnandi ngokucinga okuthambileyo. Ukuba uye wohlulakala waze wasilela ukuba ngumKrestu njengoko iBhayibhile ikhankanya, guquka, kuba isimilo esinaso ngeli xesha lovavanyo siya kuba sisimo oya kuba naso ekufikeni kukaKrestu. Ukuba uya kuba ngcwele ezulwini, kufuneka kuqale uba ngcwele apha emhlabeni. Iimpawu zesimilo osixabisileyo ebomini aziyi kuguquka okanye kuguqulwa kukufa okanye ukuvuka. Uya kuphuma engcwabeni unesimo sengqondo esifanayo neso wawusibonakalise ekhayeni lakho phambi koba ungene engcwabeni. uYesu akasitshintshi isimilo ekufikeni kwakhe. Umsebenzi wenguqu kufuneka wenziwe ngoku. Ubomi bethu bemihla ngemihla umisela ikamva lethu. Masixhobezele ke mdala umalithi ngale ndawo ethi the most attractive place in the world. While there are weighty responsibilities developing upon the parents, while there are weighty responsibilities, noba ngoko kukho uxanduva oluninzi ebazalini, to guard carefully the future happiness, bezama bezama noko ukuqwalasela nokuba bangajongana nekamva labantwana babo and interests of their children. Nentswelo okanye apho abantwana babo banomdla khona. It is also their duty to make home as attractive as possible. Ikwa luxanduva lwabo into yobana banenze ikhaya eli libe nomtsalane kangangoko kubo abantwana. This is of far great consequence yabona ke imiphumela yalento mikhulu kakhulu than to acquire estates and money. Kunento bana eyona xanduva sizithwalisa lona kuba nezindlu kunye nemali eninzi. Home must not lack sunshine. Ikhaya eli malingabi likhaya elinobumnyama kungabikho kuqaqamba ekhayeni okanye kungabikho mtsalane. The home feeling should be kept alive in the hearts of the children. Lento ilikhaya iyona libifanele inomtsalane kubantwana sebekude ekhayeni, that they may look back upon the home of their childhood bathi sebemkile bekude elizweni kodwa bakhumbule ubumnandi nobuncwane basekhaya as the place of peace and happiness next to heaven. Noba bathwaxwa izinto zehlabathi baze balwazi uxolo lusekhaya ngoba uxolo ekhaya lufana ngathi ukufutshane nasezulwini elinothixo. Then as they come to maturity,
bathi ke xa bekhulile they should in their turn try to be a comfort and a blessing to their parents. baze lento bebeyifunde ekhayeni ngelixesha bebancinci bathi bawukhula baze bayenze lonto beyenza ebazalini babo. Enkosi kakhulu mntakamalethi, siyabulela. Iphela ngolohlobo ke bandla inugget yethu ye family life. Masikhawuleze ke